umarım çok iyi bir şarkı bakalım seçmiştir. Fiyaskoyla sonuçlanmasını asla istemem ama bu arada Merve çok akıllı bir kız. Ve çok duygulu ve aynı zamanda da yaptığı mesleği o kadar seviyor ki o yüzden bence en bir şarkı söyleyecek. İddialı bir yarışmacı. Ama diğerleri de iddialıydı. Yanlış şarkılar bugün seçtiler nasıl olduysa. O zaman bu seçimi de heyecanla bekliyoruz. Bakalım ama neler hissedeceksin. Sıralama fena olmadı bence. Bence de. Performanslara göre. Bence de doğru söylüyorsun. Merhabalar, ben Merve Yılmaz. Müzik evrensel bir yolculuktur hepimizin bildiği gibi. Bugün de birlikte türler arası bir yolculuk yapacağız. Bu zamana kadar siz sözlerinizle bana rehber oldunuz. Bugün de ben size bu yolculukta rehber olmak istiyorum. Benimle söylemenizi rica ediyorum. Teşekkürler.
Hepimiz heyecanlı Merve'nin puanını bekliyoruz. Merve 75 puan aldı. Ne yazık ki bu gece için hiç yeterli olmadı. Herkese teşekkür ederim. Güzel Merve'm, hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın? İyi olmaya çalışıyorum. Siz nasılsınız? Ah, öyle dersen beni mahvedersin. İyi, seni gördük daha iyi olduk. Neden böyle oldu bugün? Bilmiyorum. 75 puan aldım Merve. Ne yazık ki ancak 79 alsaydın seni son yarışlarda görebilecektik. Jürilerimiz böyle uygun görmüşler. Saygı duyuyorum. Onlarla da konuşacağım neden böyle olduğunu. Önce Didem'le başlayalım. Ben çok üzüldüm açıkçası. Neden böyle olduğunu ben de bilmiyorum. Çok güzel şeyler yaptı arkadaşımız. Yorumunla değişik bir yorum olduğu için mi acaba? Farklı geldiği için mi? Ama biliyorum ki bu seni yıldırmayacak. Sen buradan çok güzel şeyler alarak gidiyorsun. Türkiye seni çok beğendiğine eminim, Türkiye'nin. Sen hepimiz için, Türkiye için şarkı söylemeye devam et, tamam mı? Tabii ki. Ahmet abi sana kalkmadı. Nedenini sormak istiyorum Ahmet abi. Seni çok beğeniyordum. Biliyorsun her zaman da en başta ben kalkıyordum. Fakat bugün yaptığın yorumu beğenmedim. Bir de daha çok bize orkestra dinlettin, kendin bir şey söylemedin. Çok ses kaçırdın. Yani biraz acaba kendine fazla mı güvendin? Hayır hocam, ben artık performans da bittiği için söyleyebilirim. Lütfen. Dün gırtlağımdan ödül olduğunu öğrendim. Oo. Ve boğazım... Ah canım benim ya. Boğazım çok kötü durumda. Şu an hani yapabileceğim en iyi performansı gerçekleştirmeye çalıştım. Dünden beri bayağı bir iğne, ilaç kullanmaya çalışıyorum. Yani bunu söylemezdim ama ne de olsa performans bitti artık. Hani bir tane ben... burası biliyorsun gladyatör, yani arena gibi. Yani bir tane şansın var. Kaybettiğin zaman gidiyor ne yazık ki. Ama sen bence bu yarışmada çok şey kazandın. Evet, kesinlikle biz öyle düşünüyorum. Biz de seni kazandık. Ben çok eğlendim bu şarkıyı söylerken de zaten. Kalkmayan bir de Çiğdem'den yorum almak istiyorum. Merve'cim, sen şahane bir şarkıcısın. Bu zamana kadar seni dinlerken hep şunu hissettim. Sen kendin için şarkı söyledin. Bu sefer türbünleri oynadın gibi geldi. Yani bir ses gösterisi seyrettik ama benim hoşuma gitmedi. Niki'den yorum alabilir miyim? Niki, şimdi onu diyecektim. Benden Niki, çok yaşayacaksın, aynen. Öyle derler. Niki sana kalktı Merve'cim. Hemen mikrofonu uzatıyorum. Merve zaten benim en baştan beri favorimdi. Böyle olmasına açıkçası üzüldüm. Normalde böyle şeyler söylemem ama. Yani Merve beni bile duygulandırıyordu önceki performanslarıyla. Ama üzülmemeni tavsiye ediyorum. Yani alt tarafa bir araba kazanamadın ama bu geceden sonra her şey senin için çok çok daha iyi olacak. Bunu biliyorum. Sizleri kazandığım için çok mutluyum. Burhan. Sevgili Merve. Bu gece olmadı maalesef. Ben de çok üzgünüm. Favorilerimden biriydin. Yapacağım yorumların birçoğunu zaten jüri arkadaşlarım ve üstadlarım yaptılar. Sen bu gecenin bence otomobilsiz şampiyonlarından birisin. Teşekkür ederim. Başarılar diliyorum. Çok sağ olun. Ferman Bey kalktı mı? Ferman Bey kalktı. Ondan da yorum alabilir miyim? Alabilirsin tabii ki. Selam Merve. Bir kere öncelikle performansından önce hasta olmadığını söylemen çok büyük erdemdir. Çok teşekkürler. Sesim orada hiç kötü gelmiyordu. Çok iyi geliyordu. Hatta Vay'da gitar solosu gibi solo attın yani sesinle boğazında. Ben böyle bir şey ilk defa duyuyorum. Yani bizim yarışmanın güzelliği herhalde. Senin gitmene çok üzülüyorum. Ama arkadaşlarımızın kalmasına seviniyorum. Hepinizi çok güzel bir gelecek bekliyor bence. Teşekkürler geldiğin için ve hakikaten bize sesini dinlettiğin, hediye ettiğin için. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Canım Merve. 75 puan bu gece için yeterli olmadı. Unutma, bu bir yarışma. Evet. Eğlenmemiz önemli, mutlu olmamız önemli. Sen de hayatın boyunca hep mutlu ol. Güzel yaşa bu hayatı, olur mu? Teşekkür ederim. Seni sizleri çok seviyorum. Biz sizleri kazanmak çok güzeldi. Hoşça kalın. Bay bay Merve'ciğim.